Nshuti bakunze ijwi rya Amerika turabasuhuje. Reka mukurikire amakuru y'ijwi rya Amerika mukunda muri benshi. Iyi ni radiyo ijwi rya Amerika. Ikaze mu makuru yo muri aka kanya, muri kumwe na Jeffrey Mutagoma. Uburayi bukomeje kugaragaza ko bushyigikiye Ukraine nyuma y'inama Perezida Trump wa Amerika na Zelensky w'icyo gihugu bagiranye yaranzwe no guterana amagambo. Naho mu Bushinwa akanama karwanya ruswa ntikoroheye bamwe mu basirikare bakuru b'icyo gihugu. Amakuru arambuye ni mu kanya gato. Amakuru tuyahereye hirya no hino ku isi, duhereye hano muri Amerika aho mu mpera z'iki cyumweru Perezida wa Amerika Donald Trump yabonanye na Perezida Volodymyr Zelensky wa Ukraine muri Presidansi ya Amerika. Ibiganiro byabo rero byibanze ku ntambara hagati ya Ukraine n'Uburusiya, ariko ntibyagenze neza kuko haje kubamo guterana amagambo. Fidel Niyongabo nibyo atubwira. Ayo majambo yatumye haba amakenga ku vyerekeye imfashanyo ya Amerika kuri ico gihugu muri kazoza. Mu kwagiriza Perezida Zelensky ko aterekanye ko ashima ibihagije imfashanyo ya Amerika yahaye igihugu ciwe, Perezida Trump n'icegera ciwe JD Vance baradugije amajwi igihe c'iyo nama, bagiriza Zelensky ko ari intambamyi y'amasezerano y'amahoro. Perezida Trump yagize ati, ntuhagaze neza muri iki gihe, uriko ukina n'ibishobora kuvamwo ingwano ya gatatu isi yose. Perezida Trump yavuze ko Zelensky adasa n'umuntu ashima. Muri iyo nama icegera ca Perezida Trump JD Vance nawe nyene yaragirije Zelensky ko atariko aho icubahiro abanyamerika bamwakiye. Vance yabajije Perezida Zelensky niba yoba yarigeze ashima na rimwe. Ku ruhande rwiwe Perezida Zelensky yavuze bikwikira ku vyerekeye Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin. Yararenze ku masezerano y'agahengwe, yarishe abantu bacu, ntiyarekuye imbohe nk'uko twari twavyumvikanye. Jedi, imigenderanire uriko uravuga ni abitegereza ibintu n'ibindi batangaje ko kubona umukuru w'igihugu kiri mu ngwano yifatirwa mu gahanga n'abamwakiye ari ibintu bitari bwibonekeze mu mateka yo mu bihe vya vuba y'abaperezida ba Amerika. Guterana amajambo akomeye hagati ya Perezida Trump na Perezida Zelensky kwamaze iminota 10 mu biro vy'ingoro ya Perezida, vyerekanye kutumvikana gukomeye hagati y'abo bategetsi bombi imbere y'abamenyeshamakuru bariko bafata amajwi n'amasanamu. Perezida Trump yabwiye Zelensky ibikurikira: ufise guhitamwo kugirana amasezerano natwe canke ukisanga uri wenyene. Urugamba uzorurwana wenyene. Sinibaza ko azoba ari urugamba rworoshe na gato kuri wewe. Uguterana amajambo akomeye hagati ya Perezida Trump na Perezida Zelensky kwatumye haba impungenge zikomeye ku vyerekeye gushika ku nyishu iciye mu mahoro ku ntambara muri Ukraine. Ateye impungenge zikomeye nshasha kandi ku mugabane w'Uburaya, aho abategetsi baho bamaze indwi zitari nke bagabisha Perezida Trump ku nyifato ya Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin muri kahise n'imigambi ashobora kuba afise muri kazoza. Inyuma y'uko abonanye na Perezida Zelensky, Perezida Trump mu butumwa ku rubuga rwiwe Truth Social yanditse ko Zelensky ashobora kuzogaruka mu biro vyiwe igihe azoba yiteguriye amahoro. Yatangaje ko we na Zelensky bagiranye ibiganiro ngirakamaro mu biro vyiwe. Perezida Trump yavuze ko yasanze Perezida Zelensky atiteguriye amahoro. Yongeye asigura ko Zelensky atubashe Leta Zunze Ubumwe za Amerika bifatiye ku kugene yifashe mu biro vya Perezida. Urakoze Fidel Niyongabo. Nyuma y'iyo nama rero abategetsi b'ibihugu by'Uburayi bahise bagaragaza ko bashyigikiye Perezida Vladimir Zelensky. Mu Budage, umukandida ku mwanya wa chancelier Friedrich Merz yavuze ko uwahohotewe adakwiye kwitiranwa n'uwamuhohoteye mu cyo yise intambara y'ubwahuro. Zelensky yavuganye kandi na Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa n'umunyamabanga mukuru wa OTAN General Mark Rutte na Perezida w'inama y'ubumwe bw'ibihugu by'Uburayi Antonio Costa. Bose bamugaragariza ko bamushyigikiye. Kuri iki cyumweru Ubwongereza burakira inama y'abakuru b'ibihugu by'Uburayi baganira na Perezida Volodymyr Zelensky ku byerekeye icyo amasezerano ayo ariyo yose yaba hagati y'Uburusiya na Ukraine yaba avuze ku mutekano. Umugaba mukuru wa ingabo za Ukraine Oleksandr Syrskyi yanditse ku rubuga rwa Telegram avuga ko ingabo za Ukraine zishyigikiye umugaba wazo w'ikirenga Perezida Volodymyr Zelensky kandi ingufu za Ukraine zishingiye ku bumwe bw'abaturage bayo. Washington, ijwi rya Amerika. Uburusiya bwatangaje ko bwigaruriye ibindi byaro bibiri mu burasirazuba bwa Ukraine, mu gihe abategetsi ba Ukraine bo bavuga ko ibisasu by'ingabo z'Uburusiya byahitanye umuntu umwe bigakomeretsa abandi 19. Minisiteri y'ingabo y'Uburusiya yatangaje ko yigaruriye ahitwa Sudne
na Bulatsk mu majyepfo y'intara y'uburasirazuba ya Donetsk. Aho hombi ni hafi y'umujyi wa Valeka Novosibirsk ingabo z'Uburusiya zigaruriye mu mpera z'ukwezi kwa mbere. Abasirikare ba Ukraine barwanira mu kirere batangaje ko Uburusiya bwohereje indege z'intambara zo mu bwoko bwa drone zigera ku 154 mu ijoro ryakeye. Muri zo Ukraine ikaba yashoboye kumanura 103, izindi 51 zirayoba ntizagira byinshi zangiza cyangwa abo zihitana. Mu ntara ya Odessa mu majyepfo ya Ukraine abategetsi batangaje ko abantu 12 bakomeretse mu karere ka Kharkiv, aho mu majyaruguru ashyira uburasirazuba, 2 bagakomerekera mu ntara ya Kherson yo mu majyepfo. Mu Bushinwa inkubiri yo kurwanya ruswa imaze gukura abatari bake mu bayobozi b'inzego za gisirikare ku myanya bari bafite. Abasirikare bakuru bagera kuri 12 ntibazaboneka mu ikoraniro rihuza abategetsi bakuru mu nzego za politiki n'iza gisirikare riteganijwe mu cyumweru gitaha. Mbere y'iri koraniro riteganijwe kuva tariki 9 z'uku kwezi, ubutegetsi bwatangaje ko Tan Rosong wari ukuriye kompanyi ya leta Aviation Industry Corporation of China ikora indege n'ibindi bikoresho bya gisirikare nawe yiyongeye ku rutonde rw'abakurikiranyweho ruswa. Akanama gashinzwe iby'imyifatire no kurwanya ruswa katangaje ko uyu mugabo yaba yarakiriye ruswa itubutse. Abasesenguzi ariko baravuga ko uku guhiga bukwaravugwaho kwakira ruswa ari uburyo Perezida Xi Jinping yaba arimo gukoresha kugira ngo yiheshe igitinyiro no kuyobokwa n'abagize inzego nkuru z'igisirikare n'iz'ubutegetsi kurusha uko byaba ari igikorwa nyirizina cyo kurwanya ruswa. Mu Burundi ubuzima bw'abagore n'abana bimuriwe muri site ya Matyazo muri komine Mubimbi bahungishwa ingaruka z'imihindagurikire y'ibihe bwifashe nabi. Ikibazo gikomeye cyane n'icy'amazi. Inkuru dukesha Thierry Ndayishimiye. Umwana wawe ariko arumva ivyo uri muri murakora ntihajya rero usanga umugabo atangiye kuja hanze ko niyo kuyangarira ikira misi uguma umubwira ngo abana cabizana ikibazo kacabizana mubano mubi mu nzu hagati y'umugore n'umugabo. Abo ni bamwe mu bakenyezi bari mu miryango leta yakuye mu Bimbi ibajana mu ntara ya Cibitoke bavuga ko bagifise ibibazo biharije mu ngo. Abakunzi b'Ijwi ry'Amerika habashitse muri site Gateri batubwira ko iyo site yubakishije amahema, imiryango yahawe uburaro bivanye n'igitigire c'abayigize. Ku vyerekeye imiterere y'ayo mazu y'amahema hari abafise izipima metero kwadarato 3, abandi zisununuye gato ku buryo hovamwo ibyumba by'uburaro bw'abana n'abavyeyi. Ivyo byumba bitandukanywa n'ihema ribigaburamo hagati. Iryo naryo uri nyuma yaryo ushobora kubona ibyo gitwa ko rikingiriye. Ari naco gituma aba bakenyezi bavuga ko kubaka ingo ziramara ikibazo. Urabona umugabo n'umugore ntimushobora gukora amabanga yabubatse nakari karabona ivyo muri kumarakora cyangwa umwana wawe ariko arumva ivyo uri muri murakora ntihajya rero usanga umugabo atangiye kuja hanze ko niyo kuyangarira ikira misi uguma umubwira ngo abana cabizana ikibazo kacabizana mubano mubi mu nzu hagati y'umugore n'umugabo. Abo bakanyura bona ntibiborohera, twebwe turanasaze. Ihema wihindukize natse ndi hajya ndakumva none wumva baryama gute barakwiye uburaro bukwiye. Erega umubiri uragoye araraba kugena ari buhindukire mu bana akabona biragoye, akararaba nkaze w'umutama akazi turahangikanye akabona ukuntu ari umuhindukiza umugore bikanga atagenda hanze bikadurikamo yangeso y'ubusurasutsi. Aba bakenyezi bisanga bariko barahohoterwa nabo bubakanye kubera ubu bukene bw'uburaro. Umwe mu bimuwe bakugwa muri site Gisagara Ininahazwe Ninete, umukenyezi akiri muto w'abana 3 avuga ingene umugabo adasubira kwitaho gutanga ibitunga umuryango. Ntushobora kumuwima imisi 2-3 ngo akwihanganire niamore mpacatangura kukwimirasi ngo wowe ukuransabirasiyo je ivyo ndagusaba ukabinyima umubano utangura kuba nabi umugore nawe ucujyahe kuri twebwe rero tutarana ronka n'ukuntu tutangura kurondera bica bitugora. Ivyo biruko mu gihe atamikoro bafise kuko atamatongo bararonswa yo kurimamwo kuko nayo bakuwemwo babojijwe kuyasubiramwo. Manirama Jacqueline n'uyundi mukenyezi akiri muto yomowe n'imyuzurira muri Kinyinya ya 2 muri zone Gatumba. Wasigura ko n'ubworozi bw'ibitungwa bito bito yahora akora bwahagaze ku kubura ikibanza cabwo. Kubera ahantu hari hato urashaka kugura inkoko kubera zitisanzura aho ziba kandi zafite no zitembera nyene agutse ukazusanga zanapfuye. Ushobora kudishira ngaho impande y'umuri aho wazubakiye wamurira ukazimera nabi shaka kugira ingorane. Nk'akarongo urya mu mavu yaha yararanguye inkoko kwa 3 aranguye inkoko 5 ushaka kwa 3 nkubu hamaze gupfa 2 kubera zitisanzura aho zirara.
muri rusange abakenyezi bari mu bakogwa ko n'ingaruka mbi zivuye ku ihindagurika ry'ibihe kuruta abagabo. Bivugwa na Renilde Masunzu arongoye ishirahamwe ry'abakenyezi ryishinze gukingira ibidukikije mu Burundi AFEB mu mpfunyapfunyo. Umukenyezi ajejwe ivyo vyose bizana gufasha umuryango. Nshaka kuvuga ko ari warima, habaye uruzuba canke umwuzurira w'inzuzi urumva homberamo. Habaye ivyo vy'imyuzurira turavye nka Tanganyika nyene vyagenze, murabona abantu barataye izabo baragenda kurondera ahantu hatatwawe. Ivyo vyose bituma umukenyezi agwa kutwana twiwe akabura nica bagaburira. Kukaba nkako abakenyezi bahuye n'isenyagurika ry'umusozi ku mutumba wa Gabaniro muri komine ya Muhuta mu ntara ya Rumonge mu kwezi kwa kane k'umwaka uheze, bavuganye n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika bavuga ko batarasubira kuronka mikoro kugira ngo bigwaneko. Ni mu gihe nabo leta yari yabanje kubira begeranirije ku mashure y'imyuga yo mu Gitaza. Inyuma y'ikiringo gito yabahaye amafaranga y'amezi 3 yo gukota amazu. Kuvyerekeye imibereho yabo nyezina, abakenyezi bavuga ko bahora bifashisha amafaranga baziganya mu bivuye mu ndimiro. Muri kino gihe batagiraho barima, basigura ko atamikoro kugira ngo bashobore gusanasana imiryango yabo. Kapitoline Nibigira ari mu bahuye n'ibyago by'isenyagurika ry'umusozi ku mutumba Gabaniro, akaba yari mwishirahamwe ryo kuziganya no kuguranana kuri uwo mutumba. Ntituriyunga twabiretse uko kubera twaraziganya tugiye gusoroma imyimba tukashora amateke, umuceri tukimbura, tukavuga ati tugende kuziganya twashoye umuceri ntawo tuwukura tuwushora. Nuko nyene twarabihagaritse. Ico dusaba nuko nyene hoza nk'umuntu adufasha twongera tugasubira mu mashirahamwe twarimwo kare kugira dusubire twiyungunganye nkuko twatumeze kare. Abahinga mu gukingira ibidukikije bavuga ko igwirirana ry'abantu riri mu bibangamira ibidukikije. Ibyo biruko mu gihe aba bakenyezi bavuga ko ingorane zo kubura uburaro ari nyinshi. Muri izo harimo ko abakenyezi n'abigeme basama imbanyi batifuza. Emeline Izoma ajejwe ingo n'imiryango muri site Gisagara y'abateshejwe izabo kubera imyuzurira y'imvura, afise ico asaba leta mu gukinga izo ngaruka. Icyo dusaba cyane ni uburaro bwiza bukwiye, umwana agire amashambure yabo na mama agire amashambure yabo, kugira ngo ntituzoronka abana batagira base benshi cyangwa n'indwara zifatiye guhuza ibitsina zigwirirane. Ishami rya ONU rijejwe ibibazo by'ubutabazi OCHA ryerekana ku rubuga rw'amakuru rwaryo ko muri rusangi abanyagihugu bateshejwe izabo mu Burundi kubera ingaruka z'ihindagurika ry'ibihe baharugwa hafi mu 50 mu ntango z'ukwezi kwa kane k'umwaka uheze. Muri abo ibice hafi 60% bakaba bagizwe n'abakenyezi. Mukomeje kumva Radio Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Tugeze mwanya w'ikiganiro bungabunga ubuzima dutegurwa na mugenzi wacu Eugenie Mukankusi. Ndabasuhuje, ndi Eugenie Mukankusi. Yibasiye miliyoni z'abagore ku isi, ariko na n'ubu abantu ntibitabira kwisuzumisha. Endometriose ni indwara idakira, aho imikaya yisanisha na nyababyeyi ishibuka igakurira hanze ya nyababyeyi. Ibi bitera ukubyimbirwa ndetse n'inkovu, kandi bishobora gutera ububabare bukabije. Ishami rya ONU ryita ku buzima WMS rivuga ko indwara ya endometriose yugarije abagore miliyoni 190 bari mu myaka y'uburumbuke ku isi. Indwara ishobora gutangirana n'imihango ya mbere y'umukobwa akazarinda agera mu myaka yo gucura cyangwa se guca imbyaro akirwaye. Abakurikirana ibintu hafi bavuga ko muri Afurika ubumenyi ku ndwara ya endometriose bukiri hasi, bituma abagore benshi n'abana b'abakobwa bababara bucece nta kugaragaza ko bayirwaye. Umuryango udaharanira inyungu wo muri Nigeria uyoboye ubukangurambaga bwo gufasha rubanda gusobanukirwa iyi ndwara ibabaza no kurushaho kuyirinda, kimwe no gufasha abagore guhangana nayo. Mu myaka 20 ishize, Sharon Nkechi Adu nibwo yabonye imihango ye ya mbere afite imyaka 15. Kuva ubwo buri kwezi uko imihango yije araribwa bikabije cyane ku buryo ajya no mu bitaro. Mama umbyara by'umwihariko ntiyabifashe nk'ikintu gikomeye, ku buryo nagiye nkomeza kubyitaho ngeze muri kaminuza, kuko hari igihe ugera ukibaza uti kuko ari njyewe bibaho. Ishami rya ONU ryita ku buzima rivuga ko iyi ndwara endometriosis yibasira 10% by'abagore n'abakobwa bari mu myaka y'uburumbuke ku isi. Itera kuribwa cyane mu kiziba cy'inda ndetse no mu mayasha, kandi ishobora kongera ibyago by'ubugumba kugera ku 50% mu bagore.
nubwo iteje ako kaga, ibura ry'imibare ya nyayo y'uko ihagaze muri Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara ryatumye isuzumwa ryayo riri ku rwego rwo hasi ugereranyije n'uko bihagaze mu Burayi no muri Amerika. We have about 30 to 40% of our patients are kuva kuri 30 kugeza kuri 40% by'abarwayi dufite barwaye endometriosis ni abagore bari mu myaka y'uburumbuke. Bivugwa kandi ko 11% by'abana b'abanyeshuri bacu b'abakobwa bafite iyi ndwara ya endometriosis itarasuzumwa. Ikibazo hano nuko iyi ndwara itagaragazwa cyane bitewe nuko nta bumenyi abantu bayifiteho. Isuzuma ry'inzobere ni imboneka rimwe n'uburyo bwo kuyisuzuma burahenze kandi ntibikunze kuboneka muri twinshi mu turere two muri Nigeria. Abenshi hano kandi ntibabona endometriosis nk'ikibazo gikomeye. Aho niho Olivia Nwankudu n'umuryango udaharanira inyungu we Indo Survivors International Foundation baziramo. Uyu muryango yawutangije mu 2017 nyuma y'imyaka myinshi amaze kumenya uko ahagaze, agamije kongera amakenga ya rubanda kuri iyi ndwara no kongera umubare w'abayisuzumisha. Nkinjiramo nahuye n'abandi bagore bafite inkuru zijya gusa nk'iyanjye, bisa nkaho turimo kuba mu buzima bumwe, kandi numvise nduhutse nti sindi njyenyine, sindi umusazi, ntabwo ndimo gukabya. Uyu muryango wafashije abarwayi ba endometriosis barenga 2,000 kubona ubuvuzi, ndetse uhugura abanyeshuri b'abakobwa babarirwa mu bihumbi kuri iyi ndwara. Ukora kandi inama ngarukagihe zigamije ubujyanama mu bijyanye n'amarangamutima ku bagore bayirwaye. When I joined and I met other women that Nkinjiramo nahuye n'abandi bagore bafite inkuru zijya gusa nk'iyanjye, bisa nkaho turimo kuba mu buzima bumwe, kandi numvise nduhutse nti sindi njyenyine, sindi umusazi, ntabwo ndimo gukabya. Ima kumva hari aho mbarizwa banyumva ko ntari njyenyine muri uru rugendo, mfite abandi bantu banyuze mu bisa nk'ibyo nanyuzemo. Nwankudu avuga ko hatabayeho ubufasha bwinshi bwa guverinoma n'ubw'abikorera, gusakaza ubukangurambaga ku ndwara ya endometriosis bizagorana, kandi abandi bagore benshi bashobora kurushaho kuhazaharira. Twabajije abadukurikira ubumenyi baba bafite ku ndwara ya endometriose ndetse n'icyakorwa ngo abantu barusheho kwisobanukirwa, bamenye ubuvuzi bwayo nuko abayirwaye bafashwa. Ibi ni bimwe mu bitekerezo by'abatuye Jos muri Nigeria kuri ingingo. Endometriosis ni indwara ikunze kwibasira nyababyeyi, aho endometriosis ikurira hanze ya nyababyeyi. Akenshi ikunze guhuzwa n'ububabare. Mu bimenyetso byayo abagore bagira ububabare. Ni ububabare buba bukabije, kandi ni bwa bwoko bw'indwara iyo umuntu atayisobanukiwe agenda agahugira ku bindi bintu atazi mu by'ukuri impamvu ko ariyo kibazo. Indwara yibasira abagore, ifatanya ababyeyi, cyane cyane baba bakora imibonano mpuzabitsina bakabona amaraso araje. Urebye bisa nkaho nta buryo bwo kuyirinda. Ivurwa n'imiti cyangwa se akenshi ubuvuzi bwo kubagwa. Iyo umuntu arwaye indwara nk'iyo, ntagomba kwicara muhira ngo atangire gukoresha imiti gakondo. Agomba kujya kwa muganga kugira ngo ikibazo gikemuke. Ububabare bwo mu mihango duhura nabwo rimwe na rimwe buzanye ibintu bisanzwe, ubundi bigasa nkaho bidasanzwe. Impamvu mvuga ibi ni uko haza uburibwe, ubundi amaguru akabyimba, hakaba kuruka rimwe na rimwe no kubura ubushake bwo kurya. Endometriosis ni indwara ituruka ku kuba hari ikibazo muri nyababyeyi. Dukunze kuyita kandi indwara yo kubyimbirwa, aho imiterere y'ingiramubiri za nyababyeyi zisa n'izagutse cyane, ndetse zikaba zakurira no hanze ya nyababyeyi. Uko kwaguka kw'izi ngiramubiri za nyababyeyi twita endothelium ushobora kuboneka no hanze ya nyababyeyi mu gice kiri hagati y'inda n'ikiziba cy'inda n'ahandi. Izi ngiramubiri twita endothelium zitwara bijyanye n'impinduka mu misemburo. Bivuze ko ikibazo cyose endometriosis iteza kiba ari ikibazo kigenda kigaruka nyuma y'igihe runaka. Bivuze ko kigenda kigarukana n'imihango ngaruka kwezi y'umugore. Gukora ubukangurambaga ni ingenzi mu gukemura buri ngorane yose y'ubuvuzi. Ubukangurambaga buzafasha mu kongera ubumenyi abaturage bafite kuri iyi ndwara.
ivyo biba byatuma bashakira ubuvuzi ku nzobere bibaye ngombwa mu gihe barimo guhura n'ingorane zikomeye cyane mu gihe cy'imihango. Dr Augustine Kwabena Tawiya ni muganga w'indwara z'abagore ekomasi muri Ghana, aratwungura ubumenyi ku ndwara ya endometriose. Endometriosis ni indwara isobanuye gusa ko hari ingiramubiri za endometrium zagiye hanze ya nyababyeyi. Iyo witegereje inda ibyara cyangwa se nyababyeyi y'umugore igizwe n'utwugara dutatu. Hari akugara ko hanze, icyo wakwita umuzenguruko. Hari akugara ko hagati twita myothelium. Hakaba rero n'akugara ko imbere twita endometrium. Ibigomba kuba imbere mu kugara ko imbere muri nyababyeyi. Iyo rero ufite ingiramubiri za endometrium zakuriye hanze y'igitereko cya endometrium nyirizina, ibyo nibyo bitera indwara za endometriosis. Mu magambo yoroshye, indwara ya endometriosis ni ukuba kw'ingiramubiri za endometrium hanze y'igitereko cyayo. Indwara ya endometriosis imaze imyaka myinshi izwi. Nta mpamvu n'imwe izwi yitera, ariko hari zimwe mu mpamvu zishobora guhuzwa na endometriosis ku buryo zaba imbarutso y'ukuza kw'iyi ndwara no gukura kwayo. Zimwe muri izo mpamvu zirimo izishingiye ku tunyangingo sano zizwiho kuba uruhererekane mu miryango, mu nshuti, abavandimwe ba hafi, umubyeyi n'umwana. Izwiho kandi kuba yaturuka ku bidukikije, ihumana ry'umwuka, ihumana ry'amazi. Ishobora kandi kuza biturutse n'ingorane zaturutse ku kubagwa. Indwara ya endometriosis mu by'ukuri igaragazwa no kuva amaraso menshi mu gihe cy'imihango ndetse no kuribwa cyane. Ishobora kandi gutera ubugumba. Mu bijyanye rero n'ubuzima bw'imyororokere, ni umugogoro uremereye. Ibaze nawe umugore kuza kugana buri kwezi yavuye amaraso menshi mu gihe cy'imihango, bigatuma hari n'ubwo amaraso amubana make mu mubiri kugera ubwo ashyirwa mu bitaro. Uyu mugore akenshi aba ahorana ububabare bukabije bwo mu kiziba cy'inda, ububabare bwo mu gice cy'inda yo hasi bitewe na endometriosis. Kandi uyu mugore aba amaze igihe kinini agerageza twita ariko byaranze. Rero indwara ya endometriosis ni umugogoro ukomeye ku buzima bw'imyororokere bw'abagore. Hari ubuvuzi, ariko uburyo bw'ubuvuzi bujyana n'icyifuzo cy'umurwayi. Ubuvuzi bushobora kuba imiti, kubagwa se, cyangwa se byombi bihurijwe hamwe. Nk'urugero, icyo dukora ni uguhagarika ikorwa ry'umusemburo wa estrogene mu mubiri. Ngira inama abarwayi bose, abagore bose, ko bajya bivuza. Ntibakwiye gusanisha uburibwe bwo mu kiziba cy'inda, kuva cyane mu mihango, kutabasha gutwita. Ntibakwiye kubisanisha n'izindi ndwara. Bakwiye kujya baza kwa muganga hakiri kare. Dufata amateka arambuye y'uburwayi, tugakora isuzuma ry'umubiri n'ibindi bizamini nk'icya laparoscopy gisuzuma ibice by'imbere mu nda. Radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC. Tugeze mu mwanya w'ikiganiro Kombo Taxi. Shofi, kurihuta. Urazi yuko ushobora gusanga warenganya abakiriya kandi wari kubatwara. Raba nkujya mugabo. Wani ubona ko ariko araguhagarika. Gauriya no musabirizi sinshobora kumutwara. Reba afite n'ibifariso bikadiye n'ibikapu byose harimo kwetwaza. Reka. Ukuntu ari karambamba amaboko jembo numenga arashaka kugenda. Uri ari mu bikisi. Kaje mu muhanda hagati. Oya Shofi, hagarara utari ntumugongi. Wa mugabo, uri umusazi cyangwa urashaka ko bamfunga kubera ko nakugonze? Patro rwose ngusabye imbabazi. Nta kuri ndakubigenza rwose. Dore nahere mu gitondo ngene n'amaguru munzu umutekano mu cyuri wacu ndananiwe pe. Niba wahunze ibyo ni ibyawe. Mfashe Shofe. Icyo nshaka ni ukujya kure y'umupaka. Kuri ahantu rwose nakumva mfite umutekano. Mbabarira pe. Ufite ibihumbi 100? Ngo yewe data. Ni impamo ya Mungu rwose nta n'irutoboye mfite. Ariko ntubone imifuka yanjye do. Reba hano rwose. None so rambwiramo ibikisi. Unyereke imifuka ngewe burake motoka nayishiramo iki? Cyangwa ziko nyishiramo amazi. Ahubwo mwabaye na benshi hano tugiye no kurana n'umutekano. Gabanya amajambo, ureke kurenza urugero. Uyu mugabo nta kindi kintu ashaka atari uko umushikana ahantu hari umutekano ukwiye. Erega nta muntu n'umwe aba ashaka kuba muri ubu buzima bwo guhunga uva hamuja ahandi. Ibyo umenye ko nta muntu n'umwe bitoshikira muri aka karere. Madam, njyewe ntwara abantu kugira ngo mbone amafaranga. Ntabwo nkorera umugisha. Reka nyitaba nino telefone. Alo? Shoferi mwenzangu ni aje? Ni sawa. Sasa ungali tena kule, mimi nilikuwa nawaza ungeenda deja kumpaka. Mimi naona babako mloko mwenye alikuwa anatumika kumpaka, bwana shakosa nje ashafungiwa na kombaza ziko kule kumurumuro. Ngo anko wanje? Oya ntabwo bishoboka. Sinabura anko wanje man, niwe mubyeyi wenyine nsigaranye. Mama shoferi, mimi
ndio kwa baba ni vitu vinawaka moto. Wewe fanya mbio kabisa, mbio utafute isa kuna kumtosha kule kabisa. Lekaze nona mbabarira mfashe no have. Bukama katonda wange bungiye kubitwara gute ko nemuhumulo nago mazi kunigeze narimwe kuwagira ubundi gikubigenza gute se cyakora Imana mbabarira. Ariko niba ari hafi umupaka wa hantu naguherekeza kuko ari iwacu ndahazi. Wakwemera se kumfasha n'ibintu byose nari mvuze se papa wanjye. Shofe mva nkubwira ibibazo anko wawe arimo ndabizi nanjye nibyo ndimo kunyuramo. Shofe wavyumvise iyi mpunzi wari kufata nabi urumva ko yemeye gufata risk yo gusubira iyo yarahunze kugira gufashe wewe bikubera isomo. Mumbabarire kabisa. Ni umutekano muke uri muri aka karere twese biraturaba kandi n'ingaruka ni kuri twese. Tuti mukomeje kudutega amatwi amakuru twabagezagaho kuri uyu mugoroba n'aha tuyasoreje mbashimire mwese mbararikira gukomeza gukurikira ibindi biganiro hano ku Ijwi ry'Amerika kuri mikro mwari kumwe na Jeffrey Mutagoma amahoro n'amahirwe kuri mwese.